Deputada bankada PLP hateten kontinuasaun ba investimentu projetu Pelican Paradise la iha esperansa. Governu liuhusi Vise-Ministru Asuntus Parlamentares Adérito Hugo da Costa, kinta ne'e hateten, investimentu projetu Pelican Paradise konstrusaun kontinua la'o hela, tanba investidór ne'e promete ona ba governu katak sei kontinua projetu ne'e to'o finaliza, maibé husu governu atu fasilita eletrisidade no bee. Maibé deputada husi bankada opozisaun PLP, Maria Angelina Sarmento, hateten, governu tenke hola desizaun hodi haree fila fali oportunidade seluk, tanba posibilidade investimentu projetu Pelican Paradise sei la la'o. Pelican Paradise ne'e ha'u hanoin ita la iha esperansa ona. Tanba kompañia ne'ebé maka dezde uluk kedas introdús be programa sira husi Pelican Paradise ninia programa sira ba harii otél ne'e, nia dehan nia programa ne'e integradu. Maibé, afinal das contas, nia lori nia programa ne'e mai, aprezenta tiha para ita Estadu ida-ne'e aprova tiha, para nia bá fa'an fali hodi buka osan. Atu dehan loloos katak ema ne'ebé lori Pelican Paradise ne'e, nia hanesan broker atu buka fali projetu, nia buka fali pendana, buka fali ema ne'ebé mak bele backup nia, fundu ninian rasik la iha, nia buka fali ema ne'ebé bele backup nia ho fundu, mak depois nia mai fali halo projetu ida-ne'e iha Timor. Agora, pergunta fali mak ne'e, se Pelican Paradise ne'e la konsege lori investimentu mai, ita-nia governu sira ne'ebé mak agora tama sai, tama sai, semana, semana, bá hela de'it rai-liur ne'e, sira bá, sira dada investór hira mai? Sira mós bele dada investór mai ka lae? Sira mós bele lori investór sira la'ós de'it atu harii otél, mas investór iha indústria, investór iha fábrika. Ema lakohi mai investe iha Timor, tanba ema haree dehan Timor, populasaun 1.3 milhões ne'e, mai investe iha Timor ne'e rugi. Ha'u hanoin governu ne'e tenke hola desizaun. Tenke hola desizaun atu bele haree fila fali oportunidade seluk. Oportunidade la'ós otél de'it, oportunidade iha Timor-Leste ne'e buat barak. Lembra katak antes ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós hateten, posibilidade projetu Pelican Paradise sei taka, tanba to'o agora seidauk hahú konstrusaun tuir planta ne'ebé antes ne'e empreza publika ona. Projetu Pelican Paradise sei kusta dolar amerikanu tokon 700 no sei okupa rai hektare 500 husi Tasitolu to'o Tibar. Projetu Pelican Paradise ne'e sei inklui otelaria, kampu golf, loke rezidensiál, sentru dezenvolvimentu ba joven sira, eskola internasionál ida, ospitál ida no sentru komersiál ida. Simão Ximenes, Marito da Costa, GMN.